Pardo présente Rouge Café, la leçon de musique de Pierre Dou. C'est tous les vendredis à 7h10 et on est même pile on time, Pierdo. C'est vrai, c'est vrai. Quoi qu'il est 7h11. Et ce matin, mes chers amis, nous allons nous intéresser à un titre du rappeur. Non, mais c'est vrai, ça, entre deux, il est passé 7h11. Il faut pas le dire. Non, non, je sais, c'est horrible. Je viens de casser Julie. Ben voilà, on le voit pas. C'est pas grave, c'est passé entre temps, il n'y a pas de souci. Allez-y. Nous allons nous intéresser à un titre du rappeur brésilo-haïtien, quoique américain en réalité, Florida, alias Tramar Lacelle Dillard. Le pauvre. Voilà. Le mec, il est brésilo-haïtien, il s'appelle Florida. C'est ton camp, camarade. Hein. C'est comme si moi, je m'appelais Voda, par exemple. Ouais, par exemple, exactement. Ouais. Voilà. Voda. Un morceau sorti en mars qui s'appelle I Don't Like It, I Love It, où qu'on siffle un peu comme Bob Sinclair à la Belle Époque. C'est un morceau hyper cool, mais on a l'impression de l'avoir déjà entendu un peu. Hein. Bon, il y a bien sûr l'arrangement qui est assez habituel, comme ça, avec de la guitare, de la batterie. Mais il y a aussi cette petite mélodie, et j'ai donc cherché, c'est mon boulot d'ailleurs, quelle autre chanson pouvait avoir un peu le même style de musique. Alors, premier essai avec un très vieux truc. Enfin, quoi que vieux, ça va, c'est pas non plus l'homme des cavernes. Paul McCartney avait composé pour les Beatles en 1965. Si, un peu quand même. Un morceau qui s'appelait Drive My Car. Là-dessus, d'ailleurs, on peut se demander si les bronzés n'ont pas piqué le fameux. Bien sûr, trop bien. C'est clair. Bon, alors, c'est pas évident la ressemblance. Écoutez les deux ensemble. C'est pas super évident. Hein. On peut les mettre ensemble, mais ça fait un groupe qui n'a pas répété. Oui. Et qui n'a pas le même âge. Donc, c'est pas grave, ça arrive. Allez, passons au suivant. Un autre essai, un truc un peu plus récent. Precious de Depeche Mode. Ah, oui. Les harmonies sont pareilles. C'est sorti en 2005. Alors ça va fonctionner avec Florida, sauf qu'il va falloir que je fasse répéter deux fois la première parole. Mais c'est assez moche. C'est un bon mash-up. Ça ressemble à une maquette de Calvin Harris. Ça, c'est un groupe de Belges qui n'a pas répété, en fait. C'est la démo de Calvin Harris. Tu sais ou de Dan Martin. Oh là là, sympa. Oh. Sympa, ça se paiera. Là, il y a eu quelques coups de feu dans le studio. Bon. Très bien. Mexicain fou, là, qui est partout, qui tire partout en l'air. Ah oui. Attends, tac. Non, voilà. Non, il joue du violon, voilà. Attends. J'adore. Bon, passons à une autre comparaison. C'est des petites touches, il a des très gros doigts, c'est pour ça. Je suis désolé, mais ça me fait juste penser à la scène de la Cité de la Peur où il y a Shabba qui teste le détecteur de métaux. Ah, il a plein de bruits différents, je vous laisserai aller regarder. Voilà, parenthèse close. Serial killer. J'ai souvent utilisé un morceau dans mes comparaisons, c'est Midnight City des M83 83. D'Antibes, ils sont d'Antibes, c'est bien. Ils sont du sud de la France, effectivement. Non, c'est moi qui ajoute ça, c'est con. Je voulais faire ça. Bon, vous m'avez perdu là. Ça marche très très bien avec ça. Vous allez voir. Oui, on peut mettre tous ça ensemble. La preuve. Attention, concentration, c'est parti. Ah ouais. Ah oui, en pitchant. Ah là, ça va bien, là. Ah, c'est même vraiment cool. Attends, mais on monte en puissance, sympa, parce que le dernier bootleg, ouais, il va être quelque chose. Ah, c'est pas mal. Ah, j'adore. Oh, très bien. Oh. Alors, passons à la dernière comparaison. Toujours, je rappelle, j'essaie de comparer cette petite mélodie avec d'autres chansons qui existent. Alors, on arrive à ce qui me semble être le plus réussi. Un énorme carton, non pas de déménageur, mais de Mylène Farmer, qui va aller parfaitement avec le titre de Florida. C'est le titre sans contrefaçon. Ouais, ça va marcher. J'entends pas, là. Attention. Alors...
le bootleg, le voici, le voilà. Ah, c'est vrai que ça match. Ah, ça marche bien. Ouais. Bon. Mais là, tu l'as accéléré à fond. Ah oui, oui. Attention, remix. Et... carrément commencer par ça, moi je dis. C'est hyper bien. Ça donne juste une impression, c'est qu'il y a un mec qui kiffe pas du tout Mylène Farmer, tu sais. Ouais. T'as la meuf qui chante, puis d'accord, il y a un mec qui fait I don't like it. Oui, oui. No, I love it. I don't like it. Voilà, Mylène Farmer. I don't like it. Avec Florida, c'était ma comparaison du jour. Très bien. Eh ben, très bien.